Execution now available. هذه مهمة execution اللي موجودة قبل شوي، كانت تحت. Okay، ننزل تحت نشوف المهمة ذي وش هي. هيا بنا، start mission. After Morwen's، ما ادري منو Morwen's، possession by Saruman. او Morwen's الحرمة العجوز لما سيطر عليها سورومان. Needs your help to find the elixir and heal her mother. Okay، تبغاني اساعد امها نلقى العلاج. I don't care of the risks. It's for the well-being of the Queen. Milady, this does not feel Attacking safe. the camp would be ill-advised. He's on our side. I have no choice, Talion. I need my mother's elixir. Even the stranger says this is a fool's errand. I know who she reminds you of, Talion. She is of this world. You are not. Enough! We attack as planned. I will take care of the orcs. We could follow behind unseen. We get the medicine and we leave. The White Wizard has taken his toll on the Queen. Only in Okay. stealth can we Clear all the path so Lithariel three and search the men areas find the without elixir. triggering the alarm. Emotion fogs your اكره way. ذا الكلمة يا رجل. Risk without من غير ما reward is recklessness. تطلع من غير ما تشغل ال alarm. Clear the Queen's mind and lead to answers of your past. Then may truth justify our alliance في شيء with هنا. these people. ناخذ ذا دام ان احنا هنا يعني. ليش لا؟ صح ولا لا؟ Okay. حلو. The dark scum are crying again. It's not A dwarf knows no fear. طيب I don't know يمدينا if he's نروح. brave or stupid. Or both. He has no fear of death, but there are many worse things than death waiting in Mordor. اوه وش ذا؟ وش هذا؟ ها. خلينا نشوف اذا رقينا المدينة ولا لا. Okay. Clear all three search areas without triggering an alarm. صعبة هذه without triggering an alarm. في هنا okay. طيب الخطة ان نسوي كذا بعدين كذا، عشان اللي يخاف من النحل يخاف واللي بتاع. صح؟ صح. هذا ما ودي يروح. Okay خلصنا واحدة. They must Nice. know that she will risk everything to protect their queen. She knows نروح without the للثانية. keystone, the arch will fall. The captain wanted for the new keep. أسهم. Okay هذا واحد هنا. Only one way to live in Mordor. الحركة هذه مرة خرافية. جدا خرافية بعد. Okay نبغى اسهم، نحتاج اسهم الحين، الحين صدق نحتاج اسهم. ولما تحتاج اسهم ما تلقاها. واذا ما تبيها تلقاها في كل مكان. ما ادري ايش فائدة الاسهم تحت. Okay في هنا. Okay 4 كويس. 4 مش بطال. اوه في تحت هنا، خلنا احتاج زيادة. Okay collect nice 9 حلو. نقدر نرفع عدد الاسهم اللي عندنا طبعا، بس انه ما نحتاج مره نرفع الحين 10، احس انه مناسب. يمكن بعدين نرفع عدد الاسهم نخليه اكثر. خلينا نشوف عندنا هنا ايش عندنا. خلينا نطلق صراحة هذا الشيء، نذبح هذا. Okay، خلينا نرقى فوق نشوف ايش سوى فيه. Okay. حلو جدا، ذبحنا الكاراجول عشان ما يلحقنا ما يفضحنا برضو، فكذا كويس. الحين وضعنا في السليم، مهمتنا قاعد تمشي على اللي احنا نبغاه، على ما نتمنى يا ولد. ما اعرف ليش اعطاها النقزه الغريبه ذي، بس okay. طيب وش ذا؟ Level 6 خرابيط ذا. انا اذبح ذا اول. وهذا بعد ما يفضحنا. يا ابن الايه، تعال. يا الله، مو بوقتك، ما ابغى اتعرف عليك. تعال، مع السلامة. Did you find what you needed? Yes. Take this to the Queen immediately. I doubt any medicine of men will cure her queen. Let's hope that it heals your mother. We found this message. Orc leaders plan a gathering by the fishing village. We can prepare an ambush. I owe you a great thanks. I'm glad to be of assistance. We are lucky to have you. These are not your people, Talion. Remember your wife and son. Well, I mustn't keep you. Yes. Every moment is precious. Lithariel's strength shines through her leadership. It's reflected in the eyes of her people with respect rather than fear. طيب الى الحين ما ادري شلون بنسوي المهمة حقت البتاع. وصار عندنا rescue واحدة. Mother. Okay، هذه اللي سويناها قبل شوي. تذكرون ال dwarf اللي او القزم اللي تعرفنا عليه، انقذنا هو من المكان هذاك اللي كان في البتاع. خلينا نروح له نشوف ان هذه مهمة عنده، خلينا نسويها مهمة رئيسية برضه. ف خلينا نروح نشوف المهمة اللي عنده وش هي. الظاهر ان فيها hunt وصيد وما صيد وطقه. هل نساعد خوينا اللي هنا ولا نسحب ليه؟ نسحب ليه انا اقول، صح؟ صح. شوف انه شيء مرة كويس انه نسحب عليه، لانه ما في منه اي فايدة. Some are saying that a war chief got killed. I heard he tripped over a barrel and fell in a pit with a Caragor. Smells a bit dodgy. Get that slime! من ايه عطني معلومات. خلينا نفتح الباقيين، عشان كذا انا قلت ابغى اشوف شو السالفه. وش عنده ذا؟ مو مهم بالنسبه لي. هذا صار خويي اصلا. هذا من هو؟ level 8 وكلب ذا، كلب. مع السلامه. Okay. You're welcome. ناخذ معلومات بعد هنا. والله كثار ذول اللي هنا. تعال. اتوقع يعطونا نفس المعلومات ولا يسلك لنا باي شيء؟ اتوقع يسلك لنا باي شيء. يا توقعت يسلك لنا باي شيء. شوف هذا ايش عنده، متى بيتهاوش مع خوينا. في زعلان. السلام. تعال استعمل ذا. ها. Okay. يولي الحين. تعال. ناخذ منك اسهم ونعرف ايش. Ability point اخيرا. خلينا نشوف ايش نقدر نسوي هنا. عندنا critical strike وعندنا shadow strike chain. هذه حلوه، هذه مره حلوه. Tap، هذه مره جميله، هذه نقدر نستفيد منها بشكل مو بصاحي. عندنا هنا بس ابغى ارفع عدد الاسهم، لان هذه تستعمل اسهم. هذه وش هي؟ هذا ال burn stand knock down while others caught flee in terror. ما احس انها كويسه ذي، وهذه احتاجها. هذه ما احتاجها، اخاف اذبح اللي اصير مسيطر عليهم، ما ابغى اذبح الكباتن حقيني. هذه تعطيني critical strike 2. Okay. هذه اشياء ضعيفه. Death threat هذه اللي نرسل تهديد لواحد من هذول، ما احس اني احتاجها. احس يا هذه الثانيه وهذه اكثر. باخذ هذه خلاص. Weapons ال runes، خلينا نشوف عندنا rune جديد. هذه وشو؟ To recover 5 health of each critical strike. اشوف هذه احسن من اللي عندنا. هذه احسن من اللي عندنا. هذه level 18. لا وين؟ اوه لا هذه 28. Okay هذه epic اصلا. مع السلامة يا شيخ. هذه وشو؟ اوه لا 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 بالغلط. تعال تعال تعال. اميب epic، هذه عادية. 18 5 health. Okay هذه حقتنا كانت level 18 وهذه level 17 7. Okay هذه اللي كسرها. Okay كذا كويس وضعنا، كذا وضعنا السليم ان شاء الله. تعال. يلا. Big game. A dwarf claims to know the location of more Artifacts. Okay، يعطينا معلومات عن ال artifacts زياده او اشياء مخفيه زياده from the past، يعني من الماضي. فخلينا نشوف ايش عنده ال dwarf ذا. احس انه بيجي فينا العيد. Shouldn't see me. Shouldn't hear me. It's a clean kill. And none of it is going to go to waste. What's your name, Ranger? Talion. What were you? A lieutenant? No, actually, I was a captain. Oh, my mistake. We have a captain in our midst. Well, better look sharp, eh? Captain's coming. Better sharpen the swords, eh? And make sure our boots are nice and shiny. Oh, so tell me, Captain, have you ever hunted a Graug? A Graug has what you promised me. Aye. Not just any Graug. The largest one I ever came across. We must prepare. I should do just fine. I've been trained very well. My dog, Silver, was trained very well. That was before she got eaten by a warg. The hunt is not about rules, my captain. We're not going to line up and have someone play with our lives. It's about instinct, and it's about guts. Which, as you can see, I know a thing or two about. You want basics on the hunt? Follow me. The hunt is its own beast, one you must learn to tame. Okay. يبغانا نصيد، شو اسمه؟ Do not die. What do we need them for? We ride them. A worthy mount for a dangerous hunt. يبينا نصيد ذاك البغل الكبير مرة. These beasts will not be impressed by your rank. ما ادري شلون بصيده صراحة، انا ما ادري شلت هم الحين. All flesh tastes the same to them. Once you go on the hunt, Captain, you'll come out a changed man. في حركة نقدر نستعملها upgrade. هي اللي بتخلينا نرقى عليه، نمسكه يعني من فوق. But Caragors, well, those bastards are a tougher breed. Took me nearly a year to figure them out. هي، وين راح؟ Caragors. Buggers hate water. I once tried to ride one through a river, and she hightailed it up a cliffside with me on its back. لكنته رهيبة. They'll do to avoid a good cleaning. لكنته مرة رهيبة. Scottish يمكن، أو Irish حتى. اللي من ايرلند او من اسكتلند. Infectious. And she doesn't كذا يتكلمون يعني ال Vikings هذول، زي ال Vikings. شكلها Irish بعد من اسكتلند. اسكتلند اثقل بكثير من كذا. بالمناسبة على طاري Vikings، انصح للي يحب يتابع مسلسلات الاجنبية، في مسلسل اسمه Vikings جدا حلو صراحة، انصحك تتابعه اذا انت ما تابعته That one over there للحين. looks quite aggressive. Don't even try creeping up on a Caragor. It'll catch your scent a mile away. What do you propose then? When you hop in and introduce yourself, ask it for a ride. Okay. Yeah, the counter. Okay, الحين صار عندنا حركة ان نقدر اذا هجم علينا ذا نقدر نرد الهجمة حقته. When a Caragor charges, you have two options: knock the bastard down or eat dirt. You're not going to mount a Caragor on your first try. Took a few scars to perfect my method. Let the bastard charge you. اوه، ما ضغطنا مثلث. Oh shit. Draws blood, you're doing it right. If it kills you, well, you did it wrong. Don't flinch, Ranger. تعال. What now? Climb on its back. تعال، ايوه. Hold tight. Become one with the beast. حصان، حصان ما شاء الله، مو ما ادري وشو. كفو، مسك واحد حتى هو. حق لونه ازرق. That's about the same time it took me to tame one. You might be a natural, Captain. You didn't fare too bad back there. يلا follow. Where'd you get your training, Captain? I hail from the Black. اهم شيء يناديني كابتن. The Black Gate. Nice place. Sounds depressing. Let's find some Uruks. Now that you tame the beast, let's see if it'll fight for you. Gutting orcs! One way. But I can take down more than you, Ranger. اوه في البونس، لازم اذبح اكثر منه هو. ابن الايه. Even the fiercest beast can be used for good. ذبحت اكثر منه. You've been hunting in Nurnen for long, dwarf. For years, ادري يا dwarf تذبح اكثر مني. Now a doom slowly sweeps over it. 7-3 النتيجة. Like much of Mordor. Yes. Though the doom does add a spice to the hunt. Sure, you can ride a caragor, but can you shoot from one? You take him up عفا high. عليك. Leave the ground orcs to me. Can you shoot from one? أكيد طبعا. أشوفك يا dwarf ما ذبحت أحد للحين. نهيل البتاع حقنا. حلو جدا. انقلع. ايوه. ناخذ منه. كويس انه يعطينا بعد اسهم ذا. الزبدة اني مو محطم امه بالنتيجة. 16-5 يا حبيبي. You'll need to think on your feet. We face the Graug, can't always look to me for help. اوه باقي الكراوغ الحين كبير. About discipline. البغل ذاك اللي مرة كبير اللي ياكل هذول. Moment, rather than being told. اوكي. I once tracked a great eagle back to her nest. I decided to let them be. Even before they tossed me جالس to the يسولف rocks عن below. الاشياء اللي سواها هو. Wait. Hold on the orc hunting party. Let's hunt them bastards for a change. عن ابوهم يا شيخ. اوكي. عرمش يا ابن الايه. هيل هيل ايوه. اوكي ابو الشباب ما في امل يفوز علي. Your blade! You missed one! Stop him before he gets reinforcements! Stop the runner. تعال يا حبيبي، وين تروح؟ Torben is too quiet. Something must be wrong. روبن هود يا حبيبي، روبن هود. Perhaps we should track the hunter. Okay. You'll make a nice meal, dwarf. Torben needs help. تعال. Just so you know. What does riding Caragors have to do with killing Graugs? All these questions, Captain. Well, you were supposed to follow orders. You are testing my patience, Torben. Pay attention. Learn to respect the beast. You're gonna need size and strength to fight the mighty Graug. Remember, on the hunt, respect is earned. Well, who knows? Maybe it'll even call you sir, eh? Yeah! Okay. This dwarf. مهمة كانت حلوة بس ما صدنا شيء، انا توقعت نصيد شيء صراحة. Those who wander are lost. توقعت نصيد شيء، ما صدنا ولا خربوطة. Okay. الحين في مهمة هنا بعد. نقدر نسوي المهمة حقتها بعد هنا. حلو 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 جدا. شو عندنا upgrades؟ عندنا شيء؟ عندنا تعرفنا على ناس. الظاهر هذه لا nature. الطبيعة، هذه ال people. تعرفنا على ال dwarf، وهنا عندنا ال tutorials وال hints. Okay خلينا نشوف احنا بس دقيقة. Upgrades, attributes, progression. Okay 16 من اصل 20 مهمة رئيسية. هذه من ال Outcast، Sword Legends، Bow Legends، Dagger Legends، هذه المهمات حقت الاسلحة. Survival Challenge، وعندنا Hunting Challenge. هذا الشيء. Okay هذه اللي نجمعها ال artifacts. باقي 4 مهمات، معقولة؟ كمان خلينا نشوف اذا صدق باقي 4 مهمات ولا لا.